Haithak nih, gah masa hong tun ni in a gah masa Jesu Khrist na nei hiam? Jesu Khrist ah hinna na nei hiam? Gah masa wheat hong tun ni in a, tuni haithak ni in a, Kha Siangthou na nei hiam? Kha Siangthou non pi hiam, bang kha in non pi a? Bang ahia na lunggulh, bang ahia na tup? Gah masa a tawpna, gah tengteng, pawltak tengteng tun khit nung a, sathau leh theigahte a, gah masa a kipahpih a lop ding un a, Judate'n a Jesu hong pai meng in, kon ngaklah uh a chi uh ahi. Tuni'n en leng Jesu hong pai meng in kon ngaklah uh. Nuam lou mahmah ding hi hong pai chiang a. Laisiangthou in a gen ve leh, Jesu Khrist hong pai nawn chiang in a, hing leh dam a na omte'n a, huai a sisate makhelh kei hial ding. Jesu Khrist pengkul toh, angel toh hong pai chiang in a, huai a sisa na omte hong thou ding ua. Sisa omte hong thou ding. Han a kivuite hong thou ding. Ngapi in a nekte, ahihkeileh leibuan suaksate, a luang i muh zoh louhte leh Pathian in mu zou mahmah ding. Buh keu tunga sa pe thei pan a, huai a, a luang i muh zoh louh, sa leh gal lak a hal tunga omte, gingtute leng Pathian in a, a hon zom khawm vek ding a, a kha uh Paradis a om toh hon zom ding a, taksa thak toh, ei a hing leh dam a na omte, taksa suklamdang in om ding a, vanlaizawl leh kituak ding. Huai kinepna na nei hiam? Tuni'n Jesu Khrist hong pai guih leh, huai na tel kha diam? Hiai thumte akipan in a, tuni'n a en huai thil thumte i kichallenge na a, i phawk thak a, i neih banah, hiai nih en leuchin, barley haithak, wheat haithak, sathau i chi hiam, theigah haithak tengteng a Israelte'n a hih uh chu thilpiak pia uh hi. En leuchin barley buh a hon tawi khawm ua, gah masa. A vek a zong tawi khawm lou hial ding uh. A vek in hon tawi khawm lou chu biakin sung dimdim maw. Hilele a aiawh in a, etsakna dingin barley buh tin 10 nei hita leh uh, tin 10 laka khut dim khat hiam hon tawi uh hi maithei ahi. Tin 10 laka tin khat hon tawi uh hi maithei ahi. Hiai ka hon gen thuk deuh man a ka hon gen nop tuh, Laisiangthou en leuchin thilpiak chi thum. Thilpiak tampi a om hilele chi thum. Chi thum. Thilpiak lianpipi chi thum om a. I hih ngeingei ding a Laisiangthou in hon phut thilpiak chi thum om a. Huaite laka khat tuh sawma khat ahi. Hiai pen sawma khat toh kibang lou ahi, a tuam ahi. Sawma khat tuh Pathian in a Israelte kiangah Habakuk laibu ah, na hon lok uh, na hon gu uh, a chi a. Mipite'n a, Toupa, bang ahia kon guk uh, bang kon lou ua? Pathian in a lungkim lou ka hi, non gu uh. Mipite'n bang ahia kon guk uh, chi a. Pathian in a sawma khat non pe kei uh. Sawma khat non piak louh ziak un a ka lungkim kei. Sawma khat hon pia un, hon tawi khawm un biakbuk sungah, a chi a. Sawma khat non piak uleh, van tawlette ka hon hong di hi'n, vualzawlna, na buh pang ua talou zen in a, huai lai chu buh khawng ei ve maw, kitehna uh kha barley buh khawng. Vualzawlna, tulai chu sum leh hi maithei, tehna. Na buh pang ua talou zen in a buak in kon buak di. Gelh dang a i et leh tuh, tuipi luang bang in a kon luangsak di hi'n, bangmah in a vualzawlna a dal kei di chi. Sawma khat non piak uleh. Huai hinte maw, Upa Paunak a leng piak in lukhawng a nei chih kha. Pathian in a sawma khat na hon piak uleh kon vualzawl di chih thuchiam. Pathian thuchiam tuh zuau lou di maw theihsa. Kei hinkhua leng tuni'n gen di chi leng sawma khat ka piak ziak a, hiai tan tung ka hi ka chihna tampi bawl, sawma khat ka piak ziak a vualzawlna tampi ka ngah leng gen theih di tampi ka nei hileh tuni'n huai hun ahi kei a kon gen kei di. Huan a Laisiangthou a thilpiak khat chu phal bangbang piak, charity, give for charity. Gentheite a ding, tagahte a ding, meithaite a ding, leh i gam a ding, thil tuamtuam, thil phatuam a piak a om a, huai chu phal bangbang. Piak louh theihlouh bang a ngailou a, phal taka piak, huai kha thilpiak Laisiangthou kimu ahi. Huan a thumna tuh Laisiangthou a i muh tuh gah masa thilpiak ahi. Tu zingkal in a Pauhang, Sia Pauhang hong pawt a. Nang Korea a bangtan hiam va om na hih chiangin a haithak bang a chi lou pua chia, na dong zenzen kei ve, ka chih leh. Amau bel Korea haithak chih tak mai a bangte chih pen na kum khat teng a om, a ni teng a om ahihman a haithak pi om khollou in huchidan ahi kei uh hi'n. Amau haithak lop dan chu, inn kong ah box khat a koih uh chi. Inn kong ah box lianpi khat a koih uh hi'n, kum khat in a khatvei, hiai pen haithak, kum khat a khatvei ahi a, Juda ten leng kum khat a khatvei mah ana lop uh ahi a. Kum khat a khatvei ka hih uh hi'n, Korea chu inn kong ah box, donation box a koih uh hi'n. Haithak chiangin a, huai ah mi hong kikhawm hi'n, a ni khat pastor in a announcement hon bawl hi'n, mi'n a huai ah gah masa thilpiak a pe zel uh ahi. Gah masa thilpiak a pe zel uh ahi chi. Tuni'n leng ken a ka hon challenge nop chu sawma khat piak di i mohpuak ahi. Genthei tak a te huhna ding, saptuam sung a poimoh hitaleh, i veng i pam a poimoh hitaleh, tenghuai thek i phal bangbang i piak ding leh i mohpuak ahi, gingtute'n a. Hileleng gah masa i piak di pen i mohpuak ahi. I saptuam a sepna mu khenkhat ka theih khak dan in a thum leh li bang sepna a muh phet chiang un a gah masa chi ua, a loh masa pen saptuam hon pe sek ua. Hoih mahmah. Hileleh huai damsung daih dia hileh chu Israel te hihdan toh kituak lou. Amau chu kum khat daih dia piak uh hi. Ken leng tua pan a kei leng kikhek di ka thuchiam om a, hiai sermon ka ki prepare lai in a. Kei leng Patkai College ah lecturer in a ka pang a, sawt mahmah ta, 1983, 83, tampite piang nailou di. Nou pian mah chi ni. Tamzawte pian mah, 83 kum in a lecturer in ka pang a Patkai College ah. Huai lai ka lou kha kha ka 500 hi. 500 kha inn lam a ka khak vengveng a, hiai pen ka gah masa hi, chi in a, gah masa thilpiak ka na pia a. Huai ka piak, ka gintak chu, huai gah masa ka piak in a, a tawntung hon daih ding, Jesu Khrist hong pai nawn ma tan. Sawt deuh eive huai chu. Huai nung gah masa pe nawn lou. Huaiziak a tuni'n a i vek un a piangthak ni chi kei ve. Na na hih kha nailoute leng a pass hita, a bei hita. Hileleng kum nawn a kipan in chu haithak pen kha tangmai khawng leng, thei khawng leng hoih lua thou, hoih lua. Huai leh hih ni, taisan kei ni. Kou ken mah leh leh lamkhuang pum thum hiam hon thoh ka hi aw. A lim a lim ka lamkhuang kha ne kha leu chin kisik lou di nei khum a khum. Toh huai chia source of chi huai ta, khat a gah khat om in chin huai bang leh dawm lim lou. Huai a college a compound a gah ahi a, huai kon tawi a, huai kon thoh ahi a. Huchibang a thoh di neilou ki om lou tel di lak a kha. A thoh di nei leh ki om di. Hai bang thoh di chi leng chu hai bang leh bei khin man ta maw. I haithak uh kha zekai deuh in chin. Huaite kon tawi a. Hileleng a taktak a Judate'n a gah masa a piak uh chu a kivakna uh, a kivakna uh, a pianna, a kivakna uh, a muh uh apan a, a kivakna pi uh chi ni. A kingakna pi uh apan a, khen a, huai akipan a gah masa kum teng a pia ve uh. Huchi hileh, kei kong kigen ding a, kei a ding in tu, khat teng a ka loh lak a kipan in a, haithak chiang in a, gah masa bangzah ka pia. 1000 ka piak leh leng gah masa thilpiak hong hi maw. 2000 ka piak leh leng gah masa thilpiak hong hi. Huai in a barley buh, barley pawi, barley pawltak a tun a, a piak uh in a, huai a, a tawp tan hon daih di, Pathian in a hon taisan lou ding ahi. Pathian in a barley buh kum tawp tan hon pe ding ahi chih thumna la hi, huai ngetna la hi. In a, huchi in a, a pia uh ahi. Huaiziakin a ken i saptuam in a hih ni, hileh kihih hak, hileh ka pension ma bek in hih ni ka chih tuh. Korea te hihdan i copy leh hi tuan lou, hileh Laisiangthou hon sinsak tan takin a hih di chih leh bel. Kum teng a loh neite i kivakna pi a kipan a kum teng a gah masa pen Pathian kiang a i lak zel ding ahi. Huai gah masa ka chih chiangin a na loh tengteng pia in chihna hi nailou. Sawma khat leh hilou. Na phal bangbang leh hilou. Hileleng, na loh, na kha loh, niteng a na loh akipan in a, bangzah hiam gah masa Pathian kiang lan in. Kum teng in a, chi in a, huai ah thohlawm box khat in a koih ding a, huai pen saptuam in a sum hau hen ka chihna leh hi nailou hi, hileleng, nang a petu in a vualzawlna na tanna ding hi zaw ahi. Nang a petu Pathian in hon phawk ding a, gah masa aiawh in a, chi in a, donation box i koih ding ua. A nawn chiang in chu, thei tangmai neilou ten leng, lengthei neilou ten leng, huai bazar a va lei ngailou, hiai thoh ngai nawnlou. A nawn chiang in chu huan neilou, lou neilou ten leng, i gah masa chu i loh i ve leh, i loh akipan in a, bangzah hia Pathian kiang a gah masa, Pathian kiang i lat nop, huai pen khe zel ding in a kisa ni. Chi kei ve. Bang a, non lau sim uh hia? Huai kon gen leh. Lou nei mite'n a kingakna pipen uh akipan a gah masa piak uh ahi a. Sepna neite'n leng i kingakna pipen akipan a gah masa, i phal bangbang i piak ding ahi. Business neite'n leng huchi mah bang in a, tuma lam in a, Maukot akipan in a phone call hong pai a, compensation mu un chin. Compensation mu un chin. A leh compensation ka mu a, heutupa, sawma khat piak di hia piak lou di? Ka rei huai chu thawna na muh toh kibang e ve leh na piak lou mai zen un a ka chi a. A leh a zaw in a phone khat hong pai nawn a, compensation sum un a, sum ka dawng uh hi'n. Huai ka sum dawn uh akipan in a, ka muh zahzah uh akipan a sawma khat ka piak di uh hia, chih hon dong nawn ahi chu. A sawma, a compensation mu kha koi hiam khat a chu va, sum dawnna va nei uh hi maithei. Kei dawnna chu sum dawnna peuhpeuh, business peuhpeuh pen a gross income a sawma khat kipe lou hi. Pathian in hon nget pen nang loh khiak akipan ahi. Huaiziakin a, a net profit akipan a na piak ding ahi. Etsakna ding in a, sum lakh 1 na invest a. Sum lakh 1 na invest lak a, a pung 10,000 ahi a. Hileh koi ah sawma khat na pe dia, lakh 1 a na piak di hilou, 10,000 pen a na piak di hi chi'n ka na dawng ahi. Huai pen, a bangchidan a hon gen kai mawkmawk ka diam a. I theih nop khak leh ka chih thu ahi huai pen. I theih nop khak leh ka chih thu ahi. I theih nop khak leh. A thei nuam tenten bang leh om maithei na hi uh, ching boi nou loi mai a tute kha. Huaiziak a school hihte bang leh maw, i hisap dan, school fee hong lut tengteng a ching na na piak leh kipe mang di nei zaw zen a, huai pen Pathian hon nget hilou chin. Hileng school fee hong lut in chin, huaite akipan a teacher tengteng a loh pia chin a, a paper poimoh teng lei chin a, thohlawm dong tengteng a, leh thohlawm dong tengteng a, force hon dong pawl leh om maw leh, huaite leh pe vek chin a, huai akipan a, a hong suak khia, a hong piang khia, a pung om leh, huai akipan sawma khat piak ding ahi. Na van a, Pathian zahtak in, a chia sawma khat piak hi Pathian hon phut ahi. Huai toh kibang lou hi, hiai gah masa thilpiak kha. Phal bangbang missionary a na piak toh leng hiai gah masa thilpiak kibang lou ahi. A tawm a tam thu tuam ahi. Hileh leng kum khat in a khatvei i saptuam in ni khat i sep khia ua, huai chu haithak ni ahi. Huaiziakin a kum nawn akipan chu haithak lop dan hong chi tuam deuh ta ding. Tangmai leh ne ni, lengthei leh ne ni, theibuhfai leh ne ni, thil tengteng ne ni. Hileh leng huai ni chiang in a gah masa khiakna di box lianpi bawl ding hi. Huai pen saptuam in a sum nei hen, hau hen chih thu hilou in a, nang Pathian in a gah masa na zahtak leh Pathian in a na nasepna hon vualzawl ding ahi. Nang a ding mahmah hi chih a nawn chiang a i tup. Huaiziakin tutung i haithak pen a i phawk di thil thum kon gen a, kon repeat kei ding a, a tawpna pen poimoh ka sa a, a dangte leh poimoh thou in a, huai chu kum nawn akipan in a kisa thak ni. Hileh kei zaw tu kum apan ka pan di chia a phur lua na om uleh leng, saptuam ah tu July kha akipan, January, February, March, April, May, June. Chin July chu hitaleh kum nawn July a kum khat hong ching gei ding. Ken leng sum 1000 gah masa in a ka pe di. Loh neite bang na chih nop uleh poi lou. Suangsekte'n leng na chih nop uleh poi lou. Niteng a sum dawnte'n leng na chih uleh leng poi lou. Huai pen saptuam leh piak theih gige hi. Israelte'n a gah masa haithak ana lop chiang un a thil nih ahi ua, khat chu thilpiak a pia uh ahi. En leng i piak ding ahi, gah masa thilpiak. A nihna ah, a hih chiang un a Pathian in a a tatkhiakna phawk uh ahi. A hih chiang un a Pathian in a pi den ahi, Kha Siangthou a Mosi dan a pi ahi chih a phawk uh ahi. Pathian muanna a supung uh ahi. Huan a Jesu Khrist Pathian Messia hong pai nawn ding ahi chih Israel te'n a phawk uh ahi. Tuni haithang ni in leng huaite phawk ni in a thil pe ding in leng kisa ni, Jesu it sem ding in leng kisa ni. Toupa'n a thu i gen i tan chiat uh dingin vual hon jawlsak hen.